March ni 30 zanlai thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Zan fatin The Chinland Information thawngchimnak ngaitu Chin mipi nan umnak cio nan dam lai te ka ruah i zan dang bantuk zong zan dang bantuk in tuzan zong thawngpang kan ruah ṭhan hna lai. Tuzan kan zohṭi dingmi thawng pawl he tuchun hrawnghrang ah cangmi thawngpang siseh, cun Falam peng dirhmun le Chinram ah sac ralhrang nih bom a thlaknak hmun pawl le ei le lo a rawkmi tete. Cun Chinram chungah bom ai lam i nunnak liammi tete kong te pawl kha mipi sinah langhter awk le phuan awk ṭhami pawl langhter khawh le chim khawh kan i zuam lai. Pakhat hnu pakhat in kan zohṭi te hna lai i cu ve bantukin hruaitu cheukhat CNO CNDF CNO CNDF hruaitu cheukhat nih CC nih Falam peng na kan kapi na kan kapi Falam peng ka na kan bawmh an timi kong he pehtlai or CNO CNDF na kan bawmh timi kong he pehtlai in an chimmi pawl kha hrifiahnak ka rak tuah lai. Chinland Council nih he CNO CNDF in Falam peng ka an bawm hna maw bawm lo ti pawl le thil sining pawl kha kan van zoh ti te hna lai i. A dang ah kan van lut hlan ah Highline phu nih aw ka ti la Biahmaiṭhi phu nih chim ding chim or phuan ding in ka van timi ka ti la cu. Atu lio PDF Zoland nih mino an tlaihmi hna kong he pehtlai in online chung van lang ngai i ZRA zong nih cathanh ti pawl an chuah. Cun ZRA supporter pawl zong nih an duhlonak tete kha an langhter i atu lio kan dirhmun ah ZRA lei si hna seh, ZRA supporter si hna seh, mipi lei zong in complain tete khi a tam ngai. Le atu lio ahcun hriamtlai phu Chinram ah hriamtlai phu dihlak caah cun thei nawl ngai lomi thawngpang kan ti lo maw? A harsa ngai. Ral nih le an tuk pah fawn, mipi nih le kan ralkap hna kan soisel pah hna. Le atu lio kan ralkap an dirhmun tete ka zoh i anmah khi keimah ka van i siter ah khin a har bak la ka ti. Anmah dirhmun khi van i siter ve hmanh u law keimah kei ka van i siter ahcun kan ralkap hna dirhmun khi a har bak. Mipi ralkap thazaang nih le Chinram le Chin mipi nih kan herh cang ṭung i ralkap thazaang nih le an duh ṭung. Ralkap thazaang ṭhawnter dingah mino a kenkip lo ah an damh kan ti la cu an kawl lio ah Chinmi cheukhat nih thi ding in kan ra soisel ve hna tikah khan lung cu num cu an num lo ngai i zeiti awk ṭha vawlei cungah cun kan duhmi thil lawng a cang lo i kan duh lomi thil zong khi a can ca a um i a um caan um bantuk in khan zei si poah ah mipi he ralkap he rian kan ṭuanṭi khawh khi a herh tiah khi ka ruah le a tanglei zong ka van pe te dingmi cu tlawmpal ka van chim duhmi cu zeidah a si tiah cun atu lio kan dirhmun he pehtlai in or ram pakhat sinak in le ram pakhat dirhmun in mipi he ti an si. Chinram lawng tahchun u silaw Chin mipi hi ti nan si. Chin mipi in ti nan si i ralkap hi Chin ralkap hi nga an si. Like water and fish. Like water and fish ka ti tu na cu ti le nga bantuk an si. Mipi hi nga nan mipi hi ti nan si i ralkap hi nga an si. Le mah nih a chim duhmi le ka langhter duhmi cu ti ti tel lo in nga nung kho lo. Cu te, cu ve bantukin ti le nga khi i ṭhen awk kan ṭha lo. I ṭhen awk a ṭha lo. Ti le nga i ṭhen awk ṭha lo i nga mipi nih kan ei khawhnak ding ah cu ti a um hau. Nga mipi nih kan ei khawhnak ding ah cu ti a um hau i ti a um lawngah nga a um lai i nga khi ei khawh si. Cu ve bantukin Chin mipi tel loin mipi ralkap nih dothlennak an kalpi kho ve lo. Cu ve, cu ve bantukin mipi ralkap tel loin Chinram a sersiam kho ve lo. Chim duhmi cu ti le nga ka van tahchunmi cu Mipi hi ti nan si i ralkap hi nga an si. Aa ṭhen khomi kan si lo i atu lio kan dirhmun ah mipi duh lo ning in kan ralkap hna an cawlcanghnak tete zong a um lai. Cu ve bantukin kan ralkap hna zong nih mi nan duh lo ning in mipi awka nan theihmi um ve lai. Chim duhmi cu mipi le nga kha aa ṭhen kho lomi si caah a caan ah i hmu thiam lo nak zong um lai. Nga ti zong ti zong nih khin a thi, nga khi a thiangmi theng a pe lo caan a um ve. Ti le nga khi kan van zoh tikah nga ti zong ti nga zong nih ti a nuaimi an din caan um ve. Cu ve bantukin uh, ti, ti nih nga a hermi a thiangmi ti a pek kho peng lo bantukin a caan ah a nuaimi a pek bantukin rawpi a sur caan pawl ah cu ti a nuai i nga zong nih ti nuai kha an cel lo i a cung ah khin vuan tawn. Lai chim ka duhmi cu atu le kan dirhmun ah nga nih ti khi punghman in uh, ti thiang a pek kho lo bantukin Chin mipi zong nan duh ning in kan ralkap hna an cawlcang lo caan a um ve lai. Cucu a herh caan ah a si. Ti ti pawl nih nga ti thiangmi a pek khawh lo caan cu ruahpi ti pawl a sur caan, furpi kan ti la maw, asilo sile ti chungah mipi maw kan cawl, asilole minung maw kan cawl, asilole na saram ti pawl ti chungah an cawl caan ah ti a nuai caan ah khin nga khi harnak an tong. La chim ka duhmi cu van van pe ṭhang van nawl ṭhang ka duhmi cu nga tel loin mipi nga ti hman nih nga tinawi a pek caan um bantuk i Chin mipi zong nih Chin ralkap zong nih a caan ah Chin mipi zong nih a caan ah kan ralkap hna duhlo ning kan hawlmi le kan cawlcang caan um ve lai. Cu ve bantuk in kan ralkap hna zong mipi nan duh lo ning in nan her ning tu in an cawlcang caan um ve lai i mipi le nga hi kan na theithiam a hau i kan dirṭi a hau peng timi kha tuzan ah biahmaiṭhi phun in chim ka van duhmi a si. Chinmi cu ti le nga kan si timi kha tahchunhnak ka van duhmi a si. Zeitik caan paoh ah a thiangmi kan pe kho peng la lo. I nan duh ning in thil a kal lo caan tampi um ve la. Khakha cu vawlei cung na kalpi mi si. La zei a zei hman khi normal in thil a kal kho lo ca i theithiam theithiam nun i hmun thiam nun i hmun thia harnak kan ton caan le pakhat le pakhat kan van i hmu thiam lo caan ah i theithiam khi Khrihfa nunzia zong si i Bible zong nih a kan cawnpiak mi si timi kha tuzaan ah biahmaiṭhi phun i van chim chih ka duhmi a si. Alright, a si ahcun a ka dawm kan dawi pa ko hna selaw. Atu lio kan dirhmun kong he pehtlai in thawngpang chia leikam kan theimi cu zeidah a si ti ahcun bomb thlak si. Bomb thlak kong he atu lio ah van i pe ṭhan cang. Sau nawn a van dai i atu ah bomb thlaknak pehzul in a kal ṭhan i thlanglei Chinram Rakhan A le CB pawl an control nak hmunhma area chungah Palewa peng siseh Mindat ah sac ralhrang nih bomb pehzul in a thlak. Nizan ah Palewa peng bomb a thlaknak in minung pasarih nunnak a liam i mipi lei an thi. CB le AA ralkap a thi le an thi le thi lo timi amah nih a langhter chih lo. Cun minung pali hliam an tuar i inn le lo rawkmi tampi a um ti kha thei si. Cu ve bantukin tuchun nazi 12 hrawng ah Mindat khua ah Mindat lei ah sac ralhrang nih bomb a thlak ṭhan i inn le lo a rawkmi ceilak nan hmuh. Thi le thi a hliammi caan um timi kha a fiang. Nai a thimi a thimi kong kha fiang tein theih a si lo caah atu lio kan dirhmun kong he pehtlai in thawngpang chia a van thang ṭhan. Tanglei kahdohnak lawng si loin mipi cungah ralhrang nih a tuahsernak kha a van lang ṭhan cang tim ka chim ka van duh i zeiruang dah hin ka van chim i ka van langhter ti ahcun Chin mipi daithlang awk kan ṭha lo. Laimi daithlang awk kan ṭha lo. Zakfai ṭha zeitik ah dah kan khua le kan ram ah ra zuang te lai timi kan hngal lo caah ralring tein le fimkhur tein um pei hna usih timi kha chim ka van duh le phuan ka duhmi a si. VA ruat ah na sim ṭul lo ka theih. Na ka sim a ṭul lo sila chuak le ka bia ka ngai duh hlah nangmah bia ngai dia kha ka thla lo. Maw a ngai fom na ngai ko na seh. Nangmah kha ka bia ra ngai kan ti lo. A nangmah a nangmah Falam pa kha na ka bia na ngai lo zo ka khir lo. Maw la van pe chap ri ning law zakatila fimkhur tein kan cawlcang le kan dir kha hau timi kha ka van chim duhmi a si. Cun a pahnih ah van langhter ka duhmi cu nizan tini hrawng kan buaipi ngaimi Hakha i Laimi pathum sac ralhrang an thimi hna kong he pehtlai in online changca van dah ngai cang hna i kha hna thawngpang kha thawngpang sawsawh a si lo i thinak he a pehtlaimi si caah atu tiang sac ralhrang nih an ruak umnak an chim duh hna lo i an ruak umnak an pe duh hna lo timi kha thawngpang kan theih. Hakha ah ralhrang nih an thah hna timi kha online chungah a linsa ngai. Online chungah nan theih bantuk in khan atu tiang tuzan lei live ka thla lai ka thla lai tiang ah khan thong ka hlat i ka chawn hna tiah ka chawn hna ka chawn hna tikah a ruak kan la kho rih lo timi kha thawngpang kan theimi a si. Zei si poah ah chungkhar an tuar ngai cang. An ngaihchia khuanu khuapa zong an tuar ngai cang. Zakatila SSC ralhrang hi atu an tha cang ko hna i an tha cang ko mi hna an ruak umnak tiang an chim duh lomi hna hi zeidah ruahnak si hna timi ka ruah tikah ka, ka lung hrimhrim a fak in ka ngei hrimhrim a chia keimah hrimhrim zeitidah nan ruah cio hna maw an tha cang ko hna an du ning tein te an diriam tok tein kan Laimi SSC ralhrang Kawl nih Kawl nih a kan tha piak cang ti. A kan tha piak cang nain atu tiang ah an ruak umnak an chim dun hna lo i an ruak zong an pek dun hna lo timi kha thawngpang kan theih tikah chungkhar ca zeitluk in dah tu an tuar lai i a fa hna timi ruah ruat cio tikah mu lung cu a fak hringhran. Zei si poah ah thlacam tu bawm hna usih law Pathian tu nih atutan nunnak SSC ralhrang nih an thahmi hna chungkhar thinlung chuak SSC ralhrang thinlung chung rian a ṭuan i an ruak tel cu an pek khawhnak hna ding caah thlacam hna thlacam bawm hna usih ti kha chim ka van duh i cuve bantukin keimah nih atu tiang ah an tha hrimhrim hna an tha hna lo timi kha ka chim kho rih lo timi kha chimchih ka van duhmi a si. A ruang cu kan Chinram ah an ruak umnak le an ruak an hlonnak hna le a thi cangmi an ruak ka mit in ka hmu lo i ahohmah nih an hmu lo caah khan khatalei ruah ahcun ralhrang nih hi a hlen hna kan hlen sual hna maw ti awk zong khi um awk cu a um hna um pah. Pastor ti zong nih an va ton hna. An ruak cu khi GTI siang si ko maw? GTI lei pawng hrawnghrang ram ramlak lei an ti maw? Kalay ah khan a voi khan ah cu Kalay hrawnghrang kha um lai ti phu khan chim. An hnu ah le TC an chim duh hna lo. Le ka chim duhmi cu an ruak kha tu tiang ah SSC ralhrang nih an pek duh hna lo i chungkhar nih nai i Hakha an thami hna pathum ralhrang nih an thami hna pathum ruak an hmu rih lo. An kut ah a phan rih lo. Kan ralkap hna zong nih a si kho tawk in an cawlcang cu mah. Cu mipi lei zong chungkhar le ka lei hruaitu hna zong nih an si kho tawk in an ruak cu an kawl cu ma nain atu tiang an thei kho rih lo timi kha tuzan ah than kan duhmi hna a si. Lung a fak timi hlei in chim ding um lo. Chungkhar atu SSC ralhrang nih an tlaihmi hna le an thami hna an tha khi cang ko seh ti an thami hna chungkhar nan ngaihchiatnak The Chinland Information nih kumnak in ka rak i hrawmpi hna i nan tuarnak kan tuarpi hna. Atutan hi bantukin nan chungkhar cungah thil ṭhalo a tuahtu le nan chungkhar a thattu nunnak a latu SAC ralhrang hi Chinland cozah ralkap si hna seh Chinram Chin ralkap hna nih phupa kan hlam kan hlam ko an hlam ko lai. Cun kan Pathian hrimhrim nih a zoh sawsawh hna lai lo timi kha chim ka van duh. Mah kong he pehtlai in van pe ka duhmi cu Min Aung Hlaing hi The Chinland Information ka rak chim bal cang kha. Atu kan kum thong le kum 25 ahcun ralhrang kum 26 ahcun thil hin tampi a van fiang te lai i cu ve bantukin SAC ralhrang ralbawi pawl ralbawi pawl anmah le anmah karlak ah ralbawi pawl anmah le anmah karlak ah an buai te lai timi kha ka rak ti cang. Atu an buai thluahmah. Min Aung Hlaing zong atu ah president um dingah president dingah ai ti nai president ah an chiah ti lo vice president hrawnghrang ah kha tu atu tiang ah cacia a tang rih mi le caan ah zeidah law ti la tim ka thei lo le ka chim duhmi cu Min Aung Hlaing zong atu a cawlcang ning le a sining zoh tikah atu le a cawlcang ning le a sining zoh tikah zeidah law ti la timi ahohmanh nih kan thei lo le ka chim duhmi cu SSC ralhrang ralbawi pawl an du le pakhat an du le pakhat an kaiter an du le pakhat an ṭumter anmah le mah hmanh khi an hmu thiam ti lo anmah le mah hmanh khi group tete an um cang hna phoisi an um cang hna le SSC ralhrang zong hi a van buai thluahmah ti lai tiin ka hmuh ni a si. Le lungdong ding kan si lo timi kha van chim chih ka duhmi a si. Vanram cio federal taktak hi an kan pe duh lai na zum maw? Federal democracy hi anmah nih pek ding in kan do lo. Federal cu Myo Hlan nih pek ding kan do lo. Kanmah nih federal ser ding kan do mi si. Khakha kan fian a hau. Anmah nih federal democracy Chinram ah rak kan ser piak hna selaw Kawlram pi ah ser hna seh kan ti lo. Tlangcung hriamtlai nih federal democracy ser ding in kan ral kan do mi si. Le Federal kan ser khawhnak ding ah le kan hmuh khawhnak ding ah cu Hongda number one ah biapi, mipi nan biapi. Cungah ka chim cang kha ti le nga. Nga cu ti lawng um kho lo. Chim duhmi cu ti le nga cu special takin ti hi minung ca sermi si ko nain saram ca saram ca a hlei nga ca hin Pathian nih ti hi a sermi si ko. Le chim duh cu ti le nga cu a ṭhen kho an si lo bantukin an a ṭhen ahcun nga cu a thi. Le ka chim duhmi cu atu lio kan federal democracy kan ser khawhnak ding ahcun zeidah biapi cem ti ahcun Chin mipi nan biapi. Le Chin mipi le ralkap an biapi ve. Ralkap zong mipi ralkap zong mipi tel lo in rian dothlennak an kalpi kho lo. A um caan um ko men lai, a min in cun. Asinain an cawlcang kho lo. Cu ve bantukin mipi zong ralkap tel loin dothlennak nan kalpi kho ve lo. Na kutum in ral na do kho lo. Na ngaihchia chawva lawng i ral na do kho lo. Hriamtlaitu minung an um a hau. Chim duhmi cu federal democracy kan hmuh khawhnak ding ahcun nga le ti bantukin mipi le ralkap kan ṭuanṭi i i ṭhen lo tein a caan ah i hmuh thiam lonak a um zongah atu lio kan dirhmun ah pakhat i theithiam khawh ding in kan domi hi zeidah a si timi kan fian ahcun kan tai ko lai. Federal cu kan hmu lai. Me Aung Hlaing nih federal a kan pek ding in dothlennak kan tuah lo. Kanmah nih federal democracy ser ding in Tahchunhnak ah Me Aung Hlaing nih nuhrin covo a kan firpiakmi, a kan chutmi, a tlaumi kan ti la cu a tlaumi nuhrin covo kan ngeimi kha lak ṭhan ding in kan i timmi si. Me Aung Hlaing nih cu federal kan serpiak sak kan ti le a kum kum bak kan hngak cang ko cu. A kum bak kan hngak cang. Federal ne mam chim lo. Democracy ca kan tuah piak na ma democracy tang hmanh ah ei ding tu rawl hman pawkhim kan hmu lo cu. Catang a sang deuhmi le degree ṭha deuhmi nih cozah rian an hei ṭuan. An lahkhah zong chungkhar na za lo cu. Ei ruk bu len ei ruk dih. Le chim ka duhmi cu kanmah nih federal, federal democracy hi ser kan i tim mipi nih mipi le ralkap nih Me Aung Hlaing nih pek a kan pek lomi kha kanmah tein ser le chut le innka a hrenmi innka kha on a hau. Le kan on khonak ding le federal kan ser khonak ding cun van nawl ṭhan ko ning la Chin mipi le Chin mipi le Zakatila ralkap he hmunkhat te rian kan ṭuanṭi lungah federal democracy timi hi Chinram ah kan hmu khawh lai timi kha van chim le langhter ka duhmi a si. Dalan ṭuanmi dalan ṭuanmi nu kha CDF CDF nih tlaih hna seh law that cawl hna seh. Amah ruangah kan unau le minung pathum nunnak tiang a liam kan lungfak tuk. Dah tu kan unau Hakha Laimi pathum an thimi kong hei pehtlai dalan cu a um ti caan chim cu ka thei i a hong dah si timi keimah ka thei lo i Hakha CDF le CNA nih dalan nu cu an thei dalan nu na van ti maw dalan nu cu an thei ahcun thah ding si ko. Thah ding si ko. Dalan lawng si loin ralhrang le a ṭangmi cu phomh thluahmah ding, thah thluahmah ding. Hakha CDF, CNA mipi nih dirkam hna. Dalan a simi le ralhrang le ṭangmi cu an hong lek thluahmah ko hna. Kan ral an si. Kan Chinmi tha kan timtu a kan timtu sila kan tha thluahmah. Kan ram a zuartu kan si. A zei dalan si nan theih ko thau ca an hong lek hna ca. Zeidah ṭi di um. Pathian nih a kan pekmi kan ram mi miphun dang sinah an zuar. Pathian nih a kan sermi kan pum miphun dang sinah an zuar i miphun dang nih a kan thah. Dalan an si ahcun thau an hong lek hna ṭih ding um lo. Mipi nih an dirkamh ko hna lai. A si khawh chung rak kawl u. Cu ve bantuk i Hakha ti pawl ah maw dalan ṭuanmi kan Laimi chung Laiholh thiammi tampi nan um ko lai. Ka zumh. Cozah rianṭuan rihmi ralhrang ralhrang sinah rianṭuan rihmi a pehtlaimi pawl ka chim cang kha nan ol te la lo. Nan cel le meithal kuan zeiti ah dah zeitik ah dah tong te lai i nan ku le nan kut nan kut le nan ke thir cik cin cik he zeitik ah dah tong te lai timi tu cu nanmah tein nan hngalh lai. Cu ve bantuk in dalan ti pawl nan ṭual nan ṭuan ralhrang he rian nan ṭuanṭi. A dang a dang tleidan le nangmah na tleidan kha ca ai dang te lai. A dang thi dan le nangmah thi dan kha ca ai dang te lai. Midang nunnak zuar hi sualnak ngei lo mi thisen chuah hi Pathian zong na duh lo. Abel le Kain ning kha nan thei ko lai. Pathian nih a sermi a pum nangmah pakhat nih thanak ding ah lam na kawl ahcun nangmah pakhat cu a tlung te ko lai ti kha chim ko duh a si. Cucaah dalan Hakha khuachung ah dalan um nan si ah SAC ralhrang i rianṭuanmi Hakha lawng si lo Tidim zong si ko seh cu ve bantuk a dangdang zong nan luat hlei la lo. A tlai le tuan tuk si ti la nan cel le methil kuan kha tong te ko lai timi kha tuzan ah van chim ka duhmi a si. CDF nan si CNA nan si dalan a si ko tiin ṭha tein confirm nan tuah le verify nan tuah cangmi kha cu tenglak rak kap ko hna tenglak tlai hna mipi nih an dirkam ko hna. Minung thi kha puai lo ka tinak a si lo. Ziah amah thong pe kan ralkap nan thi amah thong pe kan mipi sualnak ngei lomi an tha hna inn le lo a rawk cu. Ai mei mei amah dalan amah pawcawmnak ding ca pawkhimnak ding ca kan Chin ram a zuarmi le kan Chin mipi nunnak a zuarmi cu tha ding a si ko timi kha keimah le kam ka chim duhmi si. Le Pakhat van langhter chih ka duhmi cu Falam Falam peng ah nu pakhat nih bawm ai lamh. Le bawm aa lammi kha khoika zawn ah dah aa lam ti ahcun lam pawng ah ai lammi si. Lam pawng ah ai lammi si i Falam peng ah bawm lamnak in a nunnak a liammi le a ke bulmi hi nan an tlawm ti lo. Falam peng lawng si loin or Falam peng kha tam. Falam peng deu si ko. Jet fighter nih duhnak poah bom a thlak. A thlakmi a puak lomi tampi um. Cu ve bantuk in i raltuk lio si caah hmunkip ah kip ah bom hi chia le tar a si. Kahdohnak a umnak hmunhma ahcun The Chinland Formation nih kal tuk hlah u timi tam tuk ka chim. Bom a thlak cia nak hmunhma va lut tu hlah kal tuk hlah timi voi tam tuk ka chim. Asinain pehzul in nan kal peng i nan zul peng caah a herh lo ah bom nan lam i nunnak a liam i tam tuk nan um cang. Thlanglei Rakhan le Sibir control nak area zong mipi an bom lamnak a ke bulmi le thi men tam tuk cang. Kanmah Laitlang Falam peng zong atu ah bom lam bom lamnak in pakhat nu pakhat an nunnak a liam hoi. Ralkap si lo mipi maw civilian le zeidah langhter ka duh. Ka nawl ṭhan ko lai. Nan kut ke him seh ti nan duh in nan nunnak him ko seh nan ti ahcun atu lio ahcun a herh lo ah cawlcangtu le kaltu zong kha fimkhur le ralring ko. Hmun kip ka kip ah ralhrang lawng si lo bawm bawm ti pawl ah um. Cunglei duhnak pawl zakfai na bawm a thlak. A him lo tuk caah mipi hin kan fim kho ngaingai a hau i cawlcang zia kan thiam a hau timi kha tuzan ah van chim chih ka duhmi a si. Atu tiang an ruak zong chungkhar sinah a phan lo zei ruangah dah si. Atu ang ka van chim cang le ka van nawl ko lai. Ralhrang pawl nih an ruak an chim an chim duh hna lo. Le dawtnak he The Chinland Information kan chim hna si. Bom a thlak cia na hmunhma hrim ahcun a herh ah kal hlah timi kha chim ka van duh i. Cu ve bantuk i atu le kahdohnak he a umnak hmunhma khua le ram le lam he a nei deuhnak hmunhma pawl cu kal hlah u. Bom te pawng kami kha puak lomi tampi um lam pawng ah va lam sual le puakmi le cun an tarmi tampi zong um. Cucaah him tein um nan duh dam tein um nan duh ko ahcun a herh lo tuk ah i chok tuk le ramtang ah kal zong kha tu lio cun hrial hna usih law i ralring hna usih timi kha chim ka van duhmi a si. Orle thil pakhat hin kong hin ka chim la lo ka ti nain video tete ka hmuhmi a um i chim lo ka um kho lo ka chim ko lai. Le ka chim ko lai i mipi le nan sia ralkap le nan sia a ngei zia rak ka thiam piak kong timi chim ka van duh hmasa. Cucu zeidah a si ti ahcun tuzang lei ah motor in hringtu nu le pa an kalpi hna lio video an ka kuat. Ka zoh i ka lung a fak, ka ngaihchia. Kan ram dirhmun khi ka ruat. Kan ram dirhmun hin tluk ma kan si cang. Kan ram ca rianṭuan tu an um ti lo ca pei nu le pa tiang harnak an tong cang hin timi dirhmun kan phan cang hin te timi dir ka ruah tikah ka lung a fak, ka ngaihchia. Video ka sinah ra phan, video cu kan pian hna lo. Ra phan. Mino tampi ram rianṭuan nan huam lo. Ram nan chuahtak. Nan zaam. Tikah nan zaamtakmi na nu le na pa nangmah ai ah hruai a haumi tete zong an um cang tuah. Nangmah ram rian na ṭuan duh lo i na hawikom na innpa chakthlang na khua mino nih an ṭuan lio ah na ṭuan ve duh lo caah ram nih an herh lio ah naa pei ve duh lo caah atu ah nan nu le nan pa cheukhat Motor cungah an kai cang. A khua le hmun cu ka langhter la lo. A dikmi si. Na ruat kho maw? Na nu le na pa na dawt taktak ahcun, na chungkhar na dawt taktak ahcun, na ram na dawt taktak ahcun, nangmah rian na ṭuan, nangmah nih na ṭuan lai silole na nu na pa mah zeitindah an kalpi hna tim ka thei lo. Ralkap dan a si cang. Order an chuah cang. The Chinland Information i tuah khomi pakhat hmanh ka ngei lo. A her caan tuahmi si fawn. Kan ram nih a her cang, mipi nih an her cang. Kan ram nih a her cang, mipi nih an her cang. Kan ram mino tampi nih nunnak an pek cang, kutke an pek cang caah ralkap thazaang a her cang caah khuakip ah mino rak kan zuan hnawh ko u, rak kan bawm ve ko u, kanmah lawng kan si kho ti lo hin tiin CNA CDF hna nih nan hmai kha lo bu tein anmah chungkhar ca si loin anmah khua le ram caah si loin na kan khua le kan ram caah tiin kan ralkap hna nih an ra sawmmi hna an sualnak tu khi nan kawlpiak hna i sual nan phawt hna i nan zamtak hna tikah atu ah Laitlang khua chungah ummi cu kum tling lo ngakchia le an chungkhar ram ca nun a pe cangmi chungkhar le pastor cheukhat le mino sorry petar nutar nutung patung lawng dawh Laitlang Laitlang khuate an um cang ko cu tu ah. Kha ka zawn ah van pe ka duhmi cu kan ram hi van tei hlah usila tu ah zei dirhmun ah kan phan lai. Kan ram dirhmun zeidah law lai? Sal ah kan tang lai. Withdraw in kan kal sual ahcun a nga lo hrimhrim. Atu i kan tei lo i withdraw kan kal sual ahcun ah za ka ti la Me Aung Hlaing ralkap nih cu hlan ah kan uk dan a fak deuh lai. Le na nu le na pa motor cung an kaimi kha na ruat kho ko na ruat kho maw? Video zong an kuat hna la dah ka tein ka ruat. Online chung zong online chung ah cheukhat cun online chung zong cheukhat nih cun a van langhter te ko lai tiin ka ruah keimah nih cun ka langhter la lo. Mah video pawl. Keimah sinah cun ka kuat ka langhter la lo. Sinain cheukhat nih media an langhter te lai ti ka ruat. Nan nu le nan pa cheukhat hna cu lungzi fen buin motor cung an kai lio hna video ka hmuh tikah kan ralkap hna cu kei cu ka zawn ah cun mawhchiat ding ka thei hna lo. A ruang cu kan ram a herh cang. Atu tan nan nu le nan pa motor cung an kaimi kha mah nih zeidah langhter ti ahcun hmailei ah kan ral kan tei lo i kan ral kan tei lo ahcun sac ralhrang nih kha bantuk in khan kan nu le kan pa lawng si lo kan chungkhar dihlak in duhpo in atu ahcun motor an i cit ti hmailei ah cun kanmah tu ah kan cit te lai. Atu nan nu le nan pa dawnnak ding ah le phurnak ding caah motor a rami kha mah le kan ral kan tei lo ahcun mah motor lila kha kanmah kan si te lai ralhrang sinah. Nan nu le na pa i cit ding motor nan khua ra phanmi kha hmailei ah kan ral kan tei lo ahcun mah motor kha kanmah kan si te lai. Sac ralhrang nih kanmah tu kha kan cit te lai. Kawl sachia pawl nih kanmah kan cit te lai. Khua fakpi in kan ruah hau. CNA, CDF mawchiat lawng i za hlah. Na ram kong ṭha te ruat. Na rian zeidah si ṭha tein tuah ko tu lio ah. Atu hi dothlennak kum nga chung kan kalpi cang. Khua tampi inn le lo a rawkmi tampi um cang. Inn a ngei lo tampi an um cang. Cun ram ca nunnak a pemi le a thimi tam tuk an um cang. Kha vialte hi kan ral hin tei hlah usih law, withdraw in kal sih law ti. Me Aung Hlaing nih na ram in na inn le na lo khi an sak piak lai ti na ruat maw? Nemam. Na inn le na lo an sak piak hmanh ah khin ngai dih in maw an sak piak la? O a min in camphiu in maw an sak piak la? Kha vial kha si lai. A rawk ciami kan inn le kan lo kan ram vialte Me Aung Hlaing nih a kan rem piak ne mam la lo. I ceih hna seh kan ti la. Kawl Kawl cozah nih kan rem piak ne mam la i ceih hna seh zei dang ka do ti la. Amah hloknak le ṭhanchonak ding kha a kalpi la. Me Aung Hlaing nih atu ah Taluk sinah Rakhan ram zong khi a zur thluahmah khi tu ah. Taluk sinah le kan pawngkam min ka langter sinah ramri puan zur thluahmah khi. Hmunhma tampi a zur thluahmah khi. A ram hman a zuar ngammi Me Aung Hlaing, a ram hman a zuar ngammi SSC ralhrang, an ram hman a zuar ngammi Kawl cozah khi na zum hna maw? Kawl cozah he kan umṭi zong a puai lo ti phun a dirmi Chin miphun ṭha te khua kan ruah cu. Atu hi CN atu ah a motor cheukhat in nan nu nan pa motor cung an kai an an kalpi hna timi thong ka thanmi kha CNA mawhchiatnak in hmang hlah ci. CDM mawhchiatnak hmang hlah hmang hlah ung ci. Nan lungfim se ka ti ca ka chim mi si. A tak cu si ko. Nan nan lungfim se ti ka chim nak si. Hmailei ah Kawl cozah nih kan uk hna seh nan ti maw? A ram Kawlrampi hmanh a zur ngammi Me Aung Hla le Kawl cozah nih khin Chin mipi a kan dawt dawm lai tim nan ruah. Kan ralkap hna nih hmanne an tuah cang hna. Hmanne an ngei cang. Hmanne a ngei cangmi saram an si zongah minung an si zongah a hmanne a dam kho lo vawlei cungah. Hmanne lakah thinlung hmanne khi a fak cemmi si. Na thinlung hmanne, na darling, na pasal, na nu, na nupi, na chungkhar, na hawikom cheukhat nih an fater cang i a za cang ti na kal dak cangmi khi cu khi za ka ti la a dam zeitluk ngai thiam na cu a dam kho ti lo. Kha kan fian a hau. Khakha sia tu a van ṭha bik pa nih a van ṭha bik pa nih a van comment mi hi zei ruang ah dah CNA plus CDF nih kum 50 kum 60 minung hna nan tlaihmi hna hin cu fi hi nan nung kho tuk. Sialam khuami an si ko kha. Sialam khuami an si lo na lih Sialam khuami ca dang lai. Zei ruang dah an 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 tlaih hna? Ruat ve ko. CNA fi an nung tuk na timi zawn te ah khan na palnak cu a si. CNA nih khan nan khua minung kha ram ca zo ka ti la anmah ca an tlai lo. CNA pawcawmtu ding ca le CNA ca dothlennak tuah ding an tlai hna lo. Kan fian dingmi cu mu. Na Chinram le na khua ca le mipi ca khan atu nangmah lila ca khan Ralkap thazaang an herh. Kum 50 le kum 60 na timi kha ral tuk ding ah an tlaihmi hna zong si lo. An fanu an fapa kha an herhmi hna ca an kalpimi hna a si. Ka ka rak ka bia kha chiatnak rak ka lak piak hlah law thil sining ka fian ta bia. CNA nih kum 50 kum 60 ti an tlaih hna nan timi kha fi an nung tuk nan ti hna CNA kha. Fi an nung lo ah ziah dothlennak Myo Hla nih aana van tin cangka tein CNA an kan cip ti an ka cip i CNA zeidah nan tuah ral tuk um ca ram ca hriam a tlai mi nan si lo maw nan ti CNA nih ral tuk atu ah CDF nih ral tuk tu ah a thazaang a dar cang mino a herh cang. Nunnak tam tuan pek cang, kutke tam tuan pek cang, mithar an hau ve cang. Mithar an har ru an hor an an hau cang ruangah nan fanu nan fapa khuanu khuapa rak kan bawm cang un ti an au mi chungah ziah nan mawhchiat hna. Dothlennak thawk a fialtu kha mipi pe nan si ko cu. Dothlennak thawk a fialtu kha CNA si CDF a hung dah si mipi nan si. Nanmah nih dothlennak nan thawk nan fial hna i atu nanmah lila nih nan mawhchiat hawi hna cu. CNA zong minung minung an si. CDF zong minung an si. Nan duh ning cun um kho peng la lo. Kanmah hmanh nih kan ṭuan kan ṭuan kan ṭuan lo tel ah khin cun a ṭuantu tel khi cu khi zei ka ti la va mawhchiat le va soisel tu khi cu khi cu Kawl miphun a si lo. Le khatalei ahcun nan maw ve lo mipi zong nan maw ve bak lo nan maw ka ti ve bak lo. Asinain a herh a herh caan tuahmi si. Hi an tuahmi vialte hi hmailei ah kan ram ca hlawknak chuahpitu ding. Hi an tuahmi vialte hmailei ah Chin mipi kan zalawnnak kan zalennak ding le kan timi federal democracy kan hmuhnak ding khi si ko. Kan ni cu mu a puainak cu tuak u Mizoram kum 20 chung dothlennak ra tuah Kala sinah kum 20 chung dothlennak ra tuah i kan Laitlang ah ra zammi khan tlawmte khan tam lo kan Chinram ah zammi khan tlawmte kha mino he petar he fei fei i puting dawh Kala an ra do kha. Ziah nan khua le nan ram ah pasal ṭha nusal ṭha ai timi or CNA ram ca dothlennak tuah cu mi hmanh dami ah ti ngamtu fi nan nawn ti ngamtu pawl ziah kan ral a simi Me Aung Hlaing hi sac ralhrang pawl hi fi nan nung nan ti ngam hna lo. Ziah nan doh ngam hna lo. Ziah nan soisel ngam hna lo. Ziah ralhrang sac ralhrang siseh Meong hla AA si hna seh ziah nan soisel ngam hna lo nan do nan dodel ngam hna lo. CNA cu an ṭha tuk ramca rianṭuan mi an si timi nan thei ruang i zeiti kan hol zong ah a kan ti la lo timi nan thei ruang nan vualpam hna i zeiti pawl nan ti hna cu atu tiang ah mihrut bantuk an umter i an hna na chiatter cu. Amos Biakhmun aw cu thawng cu a va puai ṭung. Tarnu tarpa tlei tiang cu a puai ngai ko maw chia si loin mino an um bak ti lo maw Chinram ah hin. An nu le pa e cheukhat an tlaimi hna an aumi hna kha cu ralkap ṭuan ding zong an si lo. Dothlennak he pehtlai i tel ding zong khan timi hna si lo. An fale pawl kha cu ṭin tein piat tein chim ko ning law thil dik si ko ca ralkap lei zong si zongah mipi le hruaitu lei zong si zongah khakha cu ṭha tein rak ka theithiam ve law. Si khuachung ah CNA nih tlaihkhin an kalpi hlan le atu bantuk thil a can hlan a can hlan ah ṭha tein CDF he i bawm in khuabawi ti pawl maw a dangdang he bawm in min an lak. Min an lak i anih hin cu a nu le pa anih hin cu a nu le pa an dam ko. An chungkhar ah mino hin vialte hi an si. Anih hin cu ram ca rian a ṭuan kho lai. Anih cu hriamtlai awk a ṭhami si ko. Anih cu ralkap ah lak le luter lu lu a lak a her lak lak ding ah a ṭha ko. An timi kha min ṭha tein an lak hna. Min ṭha tein an lak hna i mah min an lakmi kha cheukhat nih thawng an ra than cia dih cang hna i an nu le an pa nih an fale kha an zamter dih hna. An nu le an pa nih an fale kha an zamter dih hna i an khua an phan tikah cun min chungah aa telmi vialte kha an tlau dih cang, an um ti lo. An um ti lo i CC ralkap lei nih caan an pek hna. Piat tein chim ko cu caan an pek hna. Hi caan hi kan hah hna la le na fanu na fapa hi na zamternak i ra kir hna selaw ramca rian kan ṭuan ṭi hau. Raldo theng a si lo zongah an ṭuan khomi cio in ramca rian an ṭuan cio a hau tiin CNA sia CDF an sia an nawl le an nawl ve hna. Asinain caan an pekmi chungah an nu le pa si hna seh, cheukhat nih CNA, CDF, Chinland Council pi biachimmi le cathanh chuahmi kha zei ah an relpiak hna lo i an khua ti poah an va kal ṭhan tikah an fanu an fapa an ra kir hlei lo. An nu le pa cheukhat an umnak kan thei hna lo, Chinram an um ti lo tiin khan an ra chim ve tikah an nu le pa tu kha ralkap ṭuan ding le raldo ding ah an tlaih hna an aumi hna si loin Thil sining hal in bia hal ding le an fanu le an fapa he chawnhbiaknak ngei kho ding in an tlaih an aumi hna si timi tu kha mipi nih nan theih a hau. Kum sawm ah kum saruk an tlaih nan timi kha nan chim dan in cu raltuk ding phu ah ralkap ṭuan ding phu nan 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 chim nak si cu ralkap ṭuan nan tlaih mi hna si lo. Atu zong he Falam peng kan dirhmun hi thei lo kan si. A kan pho lai maw? Kan tei lai. Falam peng lam khi rak kan pho sual hna sehla mipi zong nan lung a zor lai. Cun thil tampi hi a buai te ding zong um khomi si. Falam peng khi rak kan pho hna selaw CC le CB kan lak hna sorry CNO CNDF le a dangdang kan lak hna zong buainak zong a chuak khomi si. Zeidah cang ti la timi kan thei lo. Le chim ka duhmi cu atu lio kan dirhmun ah na fanu na fapa ramca rianṭuan dingah an au ko hna e a hman. Minung nan si. Minung nan si nan maw ve bak lo kan mawchiat bak hna lo chim ni pi tuah. Khuanu khuapa kan mawchiat bak hna lo. Thantlang peng Hakha peng khuanu khuapa kan mawchiat hna lo. Nan palh kan ti hna lo. Atu ahcun na pi zong ka ngei lo i fa ka ngei ve lo. Fa le dawtnak ti pawl khi ka theih ve lem lo aw. Um. Nain zei ka ti la kan ram le experience a tuai cung ngai ciami nih cun nan fanu nan fapa nan sian lo hna ning le zei ka ti la an va thi sual lai an hliam sual lai ti nan phan tuk nak ah khin nan sian lo hna bia khi si. Tahchunhnak ah, Victoria camp ah na fanu na fapa muṭha i lak ding in siseh or bawmnak a um le hin pawl rak i lak ding in van ra hna seh ti hna ti hna seh cu ka ka fapa thaizing ah Victoria camp ah va kal i cucu bawmnak um le va la aw nan ti hna lai a dik. Asinain ralkap lucang cu a hernak ah raltuk a hernak ah herning um kha si cang caah an thi lai na hliam lai ti nan phang caah atu bantukin mipi nan vuivai mi le nan phunzai mi hin si a dik ko a hman a hman ko kan soisel hna lo. Asinain thil pakhat a pheng ah nan zoh ve dingmi le nan theih ve dingmi cu kan ram nih a herh cang. Kan ralkap nih a herh cang. Ralkap tha zong ṭhawnter chinchin kan hau cang timi kha mipi le zong nih an theihthiam na hau. Ka chim kha ti le nga bantuk ka timi si kha. Atu ah khoi van tuak law Tongzang peng ti pawl ah Tidim peng ti pawl ah Falam peng mino ti Falam peng mino aw Sino Shindia ralkap zong nan tlaih ko hna. Zolan zong nan tlaih ko hna. An mi piang vuivai ka thei lo. Laitui Tidim peng ah a vai an fale ralkap ṭuan ding ah an tlaih hna ruangah a vuivai mi cu Laitui mino khua lawng a si. Zeiruang dah an vuivai? A tlaitu hna kha PDF Zoland an si. PDF Zoland cu Chin Brotherhood chungtel an si. Asinain zei ka ti la mah an mipi an phunzainak a ruang cu ZRA supporter an si. ZRA a dirkamtu an si tikah ZRA nih an thluak an ei hna. Cu ve bantukin Zoland kha an fuat hna caah Laitui mino Zoland nih an va tlaih hna tikah sanda an pia i duhlonak an langhtermi kha si. Ziah a dang hmun dang mino an tlaihmi hna kongah hohmanh phunzai ṭung lo. Cun an media pawl ti hung ti siano sian han tlawm te nain an supporter le an ralkap pawl an lungrual ngai cu. An supporter pawl nih thil pakhat kha cangmi mipi lungthin a buai sual ah tiin an thup bak. Kan ni lei cu an nak he a rang he a sen he mipi he media he a zei poah online chuak kan langhter dih. Online chuan langmi nan phunzai mi le nan ṭial nan vein pawl kha ka thei dih ko. A thei lo bantuk ka mit ka chin ka hnuk khua ka chet. Chim ka duhmi cu ka ram ṭhatnak ding caah thil a kalmi si. Ka miphun nan luatnak ding caah thil a kalmi si. Cucaah dai tein ka ka chip tawnmi khi si. Mithat Chinmi Lai Lai Laimi in tharei rotu CNF a min hong sem fa he. Salala Bawi Lian Minthat Chin Laimi in tharei rotu CNA nih CNFA nih nan fale na chung lan tha bal hna maw? Chakhat te maw ani he A Facebook in ka van her le hmang ka van thla ta lai. CNA nih na fanu na fapa an that bal maw? Na, na, na profile hmanthlak le na, na, na hong na nger mi le na sut kho ti pawl zoh ah cu a fim ngai ding cu na lo lan a fim ngai ding le mi ṭha ngai cu na lo ngai nai Farsi minung na si ve ko hi. Le chim ka duhmi cu hei chim ve ko sela ka block lem la lo. Le zeidah chim ka duh ti ahcun atu lio kan dirhmun ah Chinland Council hruaitu dirhmun vai dirter ve law CNFA dirhmun van i dirter ve law CNA dirhmun van i dirter ve law CDF pawl dirhmun van i dirter ve tuah. An duh caan tuam si bak lo aw. Na khua mino khan duh hna lo an duh caan an aumi hna si lo. Ram nih a herh. Anmah CNA ca si lo. CDF ca si lo. Chinland Council ca si lo. Chinram ca si. Chin mipi ca si timi kha khattalei kan theihthiam ve ah a hau. CNA tham cu ruahchan an ngei ṭung lo, CNF zong ruahchan an ngei ṭung lo. Hmailei kan ram ṭha sehlaw CNF nan timi Chin Nation Front nan timi hna cu a min tlau te ding si. Tlau te ding. Atu lawlaw se hin CDF CNA backup tu dingah a dirmi khi an hei si. Biakchim pa he zei bantuk dah si he a cakuat pawl le mah tu ka zik lem lo le hei block ko sin sa. Le mipi nih kan fian a haumi cu kan dirhmun a pek cang caah CC ralkap nih an tuahmi si ko timi tu hi rak kan theih piak rak kan hngalh piak te ka duh ko. Nan nan fanu nan fapa cungah nan lungput ka thei ko. A hman ko. Kan ralkap hawi an tuar kho ti lo. Nan dirkamh hna hau ve ko. Cun maw atu nai ah Sala Biak Lian ti Bawi Lian ti ma si CNA mithat lai nung na timi kha na bia chimmi kha na cung a tlung te la na zum lo sila the Chinland Information bia hi a tak a tlun tlun lo rak hak te. CNA mithat lai nung ti bia na bia na chuahmi kha na ka chuakmi bia kha na ca cu chim ol te men lai na cung a kir te dingmi bia sa kha. CNA nih na tong la lo. CDF zong nih na tong la lo. Nangmah le nangmah cungah zei thil dah tlong ti la rak hak te. Chia kan ser si lo ah a tlung lai. Chinram chungah kum nga chung kan dothlennak ka zoh le CNFA a vualpamtu, a soiseltu, a dodaltu, hriamtlai an si ah, mipi an si ah, media an si ah nan tla thlum ah kan thei hna. Nan tla thlum ah CNFA a vualpamtu, a dodaltu, a kaptu, Thisen a luantertu hriamtlai nan tla thlum ah. ZRA ti pawl zong tu he an hei an hei hol sa sorry la si zau te an ci mit dan hi a fak tak ti la. Mei a mit i nan chem mei chem nak nan chem bantuk in chem a caan a phan ti lai. A ruang cu CNF in Chinland Chinram ca Pathian nih a dirpi mi hna an si tiin keimah nih kaa fiang. Dirpi hna hlah selaw kum 30 le kum riat chung hi an um ti la lo. Dothlennak caan kan phan te lai. Hi kan phan te lai tikah Chin mipi nih dothlennak an thawk khawhnak ding caah an hrampi a hau timi kha a theih. CNF kan pu le an nunter hna. Ti ṭhalo, rawl ṭhalo an ei an ding ko nai. An nang ram ṭha ṭha ummi ei thawthawi mi pawl rawl tlawmpal nan ei hmanh ah ka paw fak nan ti ti. Kan pu le paw ti ṭhalo ti al an ding. Rawl hman khim te an ei kho lo. Cu bu in kum 30 le kum riat chung ramtang ah an nun kho mi cu Pathian a umpi hna lo ahcun anmah minung sinak cu a nga lo hrimhrim. Ṭha tein tuak hmanh u. Kum 30 le kum riat chung ramtang ah vum ve tuah. Ei awk tirawl ṭha ti va hmu thu va hmu hlah tuah. Duty khi va ding pe va ding peng ve tuah. Duty khi vai khawl peng ve tuah. Atu tiang na dam lan ah zum ah kum 30 le kum riat chung. Zia CNF e kum 30 le kum riat chung duty an din. Na ni a lam cia mi, caw ni a lam cia mi. An din ai zia kum 30 le kum 8 chung an dam an nang inn ah um peng ko mi cozah rian ṭuan nan si. Rawl ti thiang lo hmanh a ding ngam lomi nan si ko. Ti thiang lo nan din sila ka tak cu cu um e ka pum ah um te cu um e nan ti. Zia CNA tu tiang dam ne, CNFJ tu tiang dam ne. Pathian telpi lo nak, Pathian a telpi hna lo, a dirkam hna lo ahcun tu tiang ah dothlen an kalpi la lo, an kalpi kho lo. Ti an kalpi an kalpi kho lo ti hin theih ding a si. Cu tin tein Dothlennak a chuak te la timi a hngal caah Pathian nih zeipaoh kan tuahpiak cia dih. CNFA hi a dir hlah selaw Chinram hi Chin miphun ka pekmi hna Chinram hi anmah Chinmi nih a miphun dang nih an fir la timi a theih. Sal ah Chinmi an tang la ti kha theih cia Pathian nih ṭha tein CNFA hi ral ramvengtu dah a chiami hna a si. Thong aa fanh cun na chim duhnak aa fiang lo. Zeidah na comment mi? La ka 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 bia chim mi chungah cheukhat nih cun nan pom ko lai. Cheukhat nih cun cheukhat nih cu comment ṭha lo zong nang ka pek ko lai. Cheukhat nih cu comment ṭha le bia ṭha zong nang ka ti ko lai. Cheukhat nih cu hi pa hi nang ka ti men lai. Asinain kei cu ka rian si ko in ka ruat i a herh ko i a hman ko ting ka chim caah ka kalpi mi si. Le zei thil dah a cang te lai timi cu ka thei lo. Zei thil dah cang te lai timi cu ka thei lo. Kan ram nih a herh cang caah an kalpi mi si. Mipi lei zong nih kan kan nawl duhmi hna cu nan rua khawh chung in khua hin ra ruat ve ko law CNFA hi faktung cu ra mawhchiat duh hlah. Kan ram nih a herh cang caah hi bantuk thil hna an tuahmi si ko lo maw ti tu in van ruat ko tuang law timi khi ka duh. Le atu lio CNFA nan mawhchiat lio hna hin khua pakhat te van ruat ṭhan reo ti kan duhmi hna cu kan ral hi tei hlah usih law kan fanu kan fapa hi Chinram ah an him hlei hlah hna maw timi kha na ruat bal maw? Naa chir caan a phan te kho men aw. Atu kan ral hin kan tei lo ahcun Meohlan ralkap a thimi le hliam an tam tuk cang. Hmailei ah ralkap uk ralkap nih kan uk ṭhan hna selaw atu bantuk in CDF CNA khuachung an um kho ti lo. Hriamtlai phu khuachung an um kho la lo i khuachung ah mino ralkap nih an tlaih hna lai, ralkap an lut thotho hna lai. A ruang cu Kawl Kawlram chung hi mino ralkap a thimi an tam tuk cang, Myo Hlang ralkap pawl. Hliamtuar an tam tuk cang, a ralkap tha zong um ti lo. Hmailei Myo Hlang in kan tai si law, atu ah CNA caah CDF caah ram ca na fapa na fanu na sian lomi kha kan ral nih kan tai hna selaw Myo Hlang ralkap nih a tlaih thotho hna lai. A ruang cu a ralkap thimi an tam tuk cang. Hmailei ah a kan tei zong ah ralkap thazaang kha a herh ṭhan. Cozah pakhat a simi nih cun a ralkap thazaang a herh. Na fanu na fapa tu ah Mizoram na zamtermi, Singapore, Malaysia na zamtermi, Delhi ti pawl na zamtermi khi Myo Hlang nih kan tei ahcun ralkap an lut thotho la ra thei u. Nan zum lo sile ka nung te la ma thi te la ka thei lo. Na Chin Lai Formation bia chim i a kan tei sul ah cu ka ti aw. A tling hin te nan ti te la. Ka bia chimmi a tak a tling lo mi a tlawm fun. Live thla chung ka chimmi. Nan ni nih cun piate sim lo ka bia kha fak fak a re hlang law. Lam ṭha kan fale ca kan kawl piak hna nan timi hi hmailei ah an ca lam lamchia a cang khomi thil si aw. Kan ral kan tei lo ahcun na fanu na fapa lawng si la lo, nangmah zong ralhrang kut in na luat hlei la lo. Me ong hlan ah ralkap a thi tuk cang cu. A ralkap a hliam tuk cang cu. Cozah pakhat pi a si. Kan tei si law cozah kha cozah a ṭhawn khawhnak ding ah cun ralkap thazaang a hau. Ram pakhat ṭhawn ti cu ralkap thazaang si. Ram vengtu an ṭhawn a hau. Cu ve bantukin Me Aung Hlaing ralkap hin tu ah tuak la kum nga chung kan dothlennak ah a thimi ning fatin zeizah ko dah nan hmu ti Kawlrampi huap in hliam an tuar tuk cang. Zeiruang dah mino hramhram he tlaih ralkap thazaang ngei ti lo caah si cu. Ka chim duhmi cu kan tei hmanh selaw atu i ralkap a ṭuanmi CDF CNA hin cu hriam an chia hlei lo. Asinain atu bantukin border kip ah security an la kho ti lo. Atu bantukin khua khuachung khua kip ah security an lak piak kho ti hna lo. An veng kho ti hna lo. I khuachung ah a lel dingmi le a cawl dingmi cu Min Aung Hlaing le a ralkap pawl an si lai. I CNA le CDF nih security an lak kho ti lo ahcun SAC ralhrang nih an duh pawl na fanu na fapa cu an tuah ko hna la teh. Atu nan fanu na fapa an him mi tham cu ramri pei Chin le Chinland ralkap CNA CDF nih an ven an ven cu. Na fanu na fapa a a him rinak le miphun dang ram ah a zam khawhnak cu Chinland ralkap nih dawh ram an ve ramri le border pawl kai pawl an ve ca SAC ralhrang pawl an lut ngam lo i an him mi si ko cu. A takua cu atu ah CNA hna nan vual pam hna fi an nung nan ti hna. Meo hna nih ana tin hnu in na khua chungah na inn le na lo ah daizir tein i khawmi khi dah ram an ven piak. Na khua khi dah ven. Na lam khi dah ven nan tuak bal maw? Na fanu na fapa rak pa na luter lo hmanh ah soisel hna hlah. A lu hmanh na luter hna lo cu. Mengkut thahu mengkut thaw te i khun chawn i tleu ah kha Honda na ven piak na ram ah ven. Tahchunhnak ah chungkhar panga nan um i pakhat tel nih kha tuzan ah cun SAC ralhrang pawl kan khua chung an lut sual tiin hauka na va veng bal hna maw? Na venter bal hna maw? Na fanu na fapa na inn le na lo Honda ven, na ram Honda ven, na khua Honda ven. Atu ah tuak u Falam peng ah cucu ram a ra Falam peng ah kahdohnak um ralhrang pawl SAC ralhrang an um nan ti le nan zam dih ko cu te. Zeiruang dah nan zam? Nan khua vengtu ding ralkap an um lo. Ralhrang lam si. SAC ralhrang lam a si caah nan zam mi si. Na sining le na chungkhar sining ka tuak hmasa law CNFA le CDF hna soisel hna o. Annih cu nunnak lawng pe lo. Harnak tampi an tong. Eiding tirawl zong harnak tam tuk an tong. Nangmah bantuk in mu zarhpi ning ah bumbik ṭhaṭha angki ṭhaṭha i hruk in me thawthaw ar, ar maw vok maw dupaw i tha i rawl thawthaw ei i pum pawpur nawn i i pum ti pawl zong kha an duh tuk ve ko. An nangmah nai pum khawhnak ding ah le rawl thawthaw ar thawthaw na ar le na vok ti pawl himnak kha CNA CDF nih na ram an ven ca si cu. Have you ever think about it? Mah ko nan ruat bal maw? Cun kan fale cu an zam cang ko le kan ram a ṭhat lo zong miphun dang ram an um peng ko lai nan ti men la aw. Nemam kan chim rih hna lai. Na fanu na fapa na zamter miphun dang ram ah na zamter mi khi hmailei ah me Aung Hlaing nih kan tai selaw India cozah he pehtlai Singapore cozah he Thailand cozah he ti cun lai Taluk hei ti Russia ti US a dangdang me Aung Hlaing he na pehtlai an na theih dih an na theih dih ti caah ka ram a ṭha cang. Na ram chungah ummi, India ram chungah ummi, Taluk ram chungah ummi Chin mipi, Kawl mipi, Kawlram minung rak kirter cang hna u. Tiin Myo Hlan order chuah sehla na fanu na fapa nih umnak nawl an ngei ti la lo. An ram an dawi hna lai. Na Chin ram ah na kir thotho lai. Myo Hlan a kan tei ah hin cu kan ca hin lam a pit dih. Ka fanu ka fapa Mizoram ah ka zamter cang le CNA a luat cang, CDF a luat cang ti sawsawh hlah. Na fanu na fapa na luattermi lam na thimpiakmi kha kan ral kan tai lo ahcun lam chiatu na thimpiakmi si. Cu tikah Myo Aung Hlaing nih a kirter hna lai, Myo Aung Hlaing nih tikhan zei ka ti la nawl a chuah lai i India cozah nih border in a kirter hna lai. Myo Aung Hlaing ralkap pawl nih border in a ra kirmi ralzam pawl kha an bawl hna lai. An duhmi ralkap an ṭuanter hna lai. An duhmi nu ai daw diomi an tlaihhrem hna lai. An duhmi tangka na hal hna lai. An duhmi na bank an chuih hna lai kha si. Nan tuak bal maw nu le pa? Ya thaizing kong nan ruah. Na fanu na fapa ca lam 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 dik ka kawl piak hna na timi hi zei hmailei zei thil dah cang kho kan kan ral kan tai lo ci timi nan ruat bal maw? Tha te khua kan ruah ding si na ruat bal maw? Ka fanu ka fapa ca lam ṭha ka sil piak hna na timi hi hmailei ah zei thil dah cang kho. Kan ral kan tei lo ahcun an him hlei lo. An him hlei lo. Ka fanu ka fapa ka dawt tuk nan ti men lai. A vei mu, Pathian nih sersiam ding i a kan pekmi kan ram hmanh kan dawt kho lo ahcun ti. Pathian i sersiam ding ah kan pekmi kan ram sersiam hmanh kan fuam lo i kan dawt thlo lo ahcun na innpa kha va daw hlah. Na innpa ka innpa ka dawt na ti Bible ah kan cawnpiakmi ka innpa ka dawt ti ka cun lih daw si. Vel hlei daw si. A ram hmanh a daw lomi, a biaknak hmanh a daw lomi nih ka innpa ka dawt ti kha cu mah le mah i hlen si. Vel hlei daw si. Ṭha te khua kan ruah hau. Ka bia fak nan ti sile tipa ko a ruang cu a herh lo tuk ah a herh lo tuk ah daw kan ralkap hna hi mawchiat thlo kan mawchiat hna le fi an nung timi hna tu nan ka nan chuahter cu. Kan ralkap hna tu fi an nung ti nan ka nan chuahter cu. CNA, CNA nih CNA le CDF nih kum nga chung dothlen an tuahmi chungah hi nang nang na chim tawn nan chim tawnmi cu zeidah hlawknak kan hmu nan ti ko lo mei? Hlawknak nan hmumi nan thei lo maw? A dang kong ah cu chim hlah hlawknak nan hmumi nan thei lo maw? Na inn chungah him tein na um khomi kha hlawknak si cu. Ram vengtu hna pasal ṭha hna, ram vennak thong dawt na inn chungah dai tein na it kha, na duhnak paoh na kal kha, na duh le India ram ah na tlong, na duh le Chin ram ah na um khawnak, na duh le Malaysia na tlong, na duh le US ve ah na kal. Border vialte an hon piaktu le an ven piaktu kha si. CNA CDF an si khi. Zei zia CNF an nung nan ti ngam? Kum nga chung don thlennak ah zeihmanh an chuahpi mi zeihmanh an chuahpi mi um lo nan ti. Ṭha tein khuaruat hna usih. A dikmi dawh ka chim i a dikmi ka chim ruang nang ka fuat sile ka khir lo. A ka fuami nan um bantuk ah ka ṭanmi le ka dirkam nan um ve tho. Le ṭan ding ah le dirkam ding ah khi the Chinland Information he ka lang lo ka ka dir fun lo. Thil dik kha piat tein chim ding si. Le ka van a dawna pe chap ka duhmi cu Peter Thang nih tuzian bia chim i ka pe lai. Peter Thang nih zeitindah ti C CC ralkap pawl ti ko si maw a dang pawl nih Falam peng ka dingah na Falam peng ka dingah na kan bawm a timi kha fianter ka duh. Peter Thang Falam peng ka dingah khan CC nih na bawm nanmah kha na bawm hna lo. CNO CNDF ralkap an bawm hna lo. Rethei Falam Falam le Chin mipi le Chin ram ca kahdohnak an kalpi mi si. Nanmah CNO CNDF kha na bawm hna lo. Cun nanmah kha Falam a neitu zong nan si fawn lo. Falam a ngeitu cu mipi an si. Falam hriamtlai nanmah lawng nan si lo. Falam hriamtlai kha phuli nan um. Ngawl, Zangiat, Hualngo, nanmah. Phuli nan um caah khan nanmah kha ralkap ralkap cem ah i tuak hlah. Hualngo ralkap le nanmah nan i zat ko cu. Minung nan i zat ko cu nanmah het nan min lawng kha ngan sawsawh a si. Cucaah Peter Thang zong kha CC nih CC nih Falam peng ka kan bawm caah kan i lawm tuk van ti hlah. Nanmah na bawm nanmah CNO CNDF ralkap kha na bawm hna lo. An rian te an ṭuan. Chinram ca CC ralkap cu Hakha Thantlang ca lawng a si lo, Matu Mindat ca lawng a si lo. Tedim ca lawng an si lo. Chinram ca hriam a tlaimi an si. Le Pu Peter Thang te pawl nih mifim pakhat a simi nih biachim zong hin kan ralring ngai a hau. Sullam a ngei komi ralṭha tein ka chim ahcun a phung si. A kan bawm a kan vei ti hna cu zeirel lo khi do si cu. Nanmah Falam Falam peng ka khi nanmah CNO CNDF ralkap zong na bawm hna lo. Hohmanh bawm hna lo. Chinram le Chin mipi ca le Falam mipi ca khan CC ralkap nih nunnak an pekmi le caan an pekmi le chaw le va dihmi kha si ko. Atu atu ah cun a cheukhat nih cun Falam peng cu nan nan ka CC pawl ti phun nan hei holter rih. CNA nih CNA nih uk an tim CNA nih khin Chinram ah uk Chinram khi uk an a tim lo. CNA nan thei dingmi cu CNA nih Chinram hi uk an a tim lo. CNA nih Chinram tu hi ven a tim timi ka chim ko duh. La Chinram Chinram hi zei ka ti la CNA nih uk an a tim lo. CNA nih Chinram uk an a tim lo. Chinram ventu an a tim. Nan fiang maw? CNA nih Chinram uk ai tim lo. Chinram ven ai tim. Chinram uk ai tim cu SAC ralhrang kha an si. Chinram hi uk ding ah an sersiammi si lo. Ven ding an sersiam mi si. Eh, ven ding caah dothlen an tuah mi si. Chinram hi CNA CDF nih uk ding ah Chinram le Chin mipi hi uk ding ah dothlen an tuah mi si lo. Chinram sersiam ding ah le venhim ding ah dawh ralkap thazaang an herh i cozah kan herh i mifim kan herh hna cu. Chinram uk ding ah nan uk timi nan bia kaan hin dawh nan thinlung fianter cang cu cheukhat. Cheukhat hruaitu Cheukhat minung mipi CNA an si ah CDF an si ah Chinram uktu an si lo. Khoi CNA na kan uk a timi ka khate nan bia van chim tuah tuah CDF na kan uk a timi pawl nan palnak zawn ah cun an ti ve ko hna lai. Ralkap an si bantuk ah caan ah an din ei caan um ve lai. An hawl sual mi cang ve ko lai. Na CNA nga ngai ne sual na nan ngei lo bu in fung ngai na tuk na e ba ngia na ti an tua sual mi dah ti lo cu a um la lo. Chinland Council na Chinram uk ding ah Chinram uk ding ah Chinland Council a dir lo. Chinram hruai ding ah a dir. Chinram sersiam ding Chinland Council a dir. Cu ve bantukin Chinland Council tangah ralkap an um i CNA CDF an si. Mah CDF CNA nih cun Chinram Chinram khi zei ka ti la uk ding ah hriam an tlai ve fawn lo. Chinram vengtu ding ah hriam a tlaimi le dothlennak tuahmi si timi kha nan fian a hau. Uk uk timi nan lungthin a um pengmi khoika dah thawk? Uk timi sullam khoika dah thawk? Me Aung Hlaing sinah a thawkmi si. SAC ralhrang nih a kan uk mi kha kan duh lo le kan do. Mah uk timi bia kha nan thinlung um peng tikah atu tiang hi uk ti nan kalpi pengmi si. Uktu hruaitu kan herh lo. Hruaitu ṭha kan herhmi si. Khakha mipi nih kan fian a hau. Uktu CNA cu nanmah uktu an si lo. An vengtu hna an si. Hmailei zongah teinak kan hmuh tikah CNA cu National Army an si i a hlei in an rian bik an rian ngan bikmi cu border border guard an si te lai border guard ramri vengtu kha CNA rian cu si lai. Palek a um te lai. Palek nih local chung rian an ṭuan te lai. CNA bodyguard le local police communication an ngei lai i mah a herhnak ah rian ṭuan ṭi lai. Kha si. Uk an timtu hna an si lo timi ka chim ka van duh i. Le atu tiang hruaitu tampi zei ruang dah dothlennak taktak ah an lungthin a lu kho lo. Uk timi lungthin dah an ngei cu. Hruai timi kan herh hruaitu kan herh kan i cu uktu kan herh lo. Uktu herh u sila meo hlan in kan do hau lo. Uktu herh u sila meo hlan kan kan do la lo. Hruaitu kan herh caah meo hlan in kan do mi si. Uktu uk timi le hruai timi aa dang. Hruaitu timi cu Lai Mirang holh kan hla cu good good leader kan ti la cu ti. Hruaitu ṭha khi hruaitu an si. Mm. Tahchun ah bad king an ti tawnmi khi siangpahrang ṭhalo, uktu ṭhalo an ti tawnmi khi atu me aung hlan bantuk an si cu. Cucaah Chinmi piahtawnak van chim ka duhmi cu CNA hi nanmah uktu an si lo. Nanmah vengtu an si. CDF zong nanmah uktu an si lo. Nanmah vengtu an si. CDF an si ah CNA an si ah cheukhat cu a palmi le nan duh ning a nung lomi le a cawlcang lomi tampi an um ve ko lai e. Kha cu vawleicung kal dan si. Ralkap an si, mipi an si. Pastor le pastor hmanh an sik tawn cu. Ti thinhun caan kan ngei cu. Minung kan si a caan ah kan cawlcang kan cawlcang nih a normal khol tawn lo e. Kan palnak tampi um caan um ko e. Na hmailei ah nan theih dingmi cu uk timi bia hin chuah chim chuak ti hlah selaw hruaitu a kan hruai lai vengtu timi tu in hmang hna usih timi kha tuzan ah chim ka van duh e. Falam mipi zong nan theih dingmi cu Peter Thang bia chim i kawm pehtlai in Falam peng i CC nih ral an tukmi khi nanmah Falam ca lawng a si lo. Cun CNO CNDF kan bawm hna lo. Chinram Chinra Chinland ralkap an si bantukin sac ralhrang an ra chuahnak le hmunhma paoh kha ka le meithal kuan mer kha ama an i timmi cu si timi kha tuzan ah chim ka van duhmi a si. Cu ve bantuk i CC hruaitu kan si ah cun ralkap kan si ah uktu si loin uktu si loin hruaitu si hna usih law uktu si loin vengtu si hna usih timi zong kha tuzan ah chimchih ka van duhmi a si. Atu lio ah mino tlai khi kong he pehtlai nu le pa tiang kha tiang khan tong cang timi thawngpang cu kan theih. Zei si poah ah a caan cu pe phan ve cang cu an fale cu pei caan an pek hna i an zamter dih hna cu an pa an fale an kir khawhnak ding ah cu hin cu tuah ve pe hau cu ti tiang kha ruat kho van i zuam law cun an nu le pa te khan cheukhat an tlaih hna le zung nga maw an kalpi hna ruang in khan thinphang le thlalau in um hlah u. An cungah thil ṭhalo zeihmanh an tuah la lo, zeiti hmanh thil ṭhalo an cawlcang la lo timi zong kha chim ka van duhmi a si. Like anyway, tuzang kan ruah khom cu kha vial siseh law, zan chill the Chin information thazang ka pe tu na dihlak cawng lo na tampi ngai thazang tu kan ruah ṭhan te hna lai. A ṭha nan ti a share zong tuah ṭhan ding kan sawm hna. Up here, God bless you. Have fun, guys. See you tomorrow night.